E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contìn zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Mandi fruts! Sêso ancje voaltris achì? Benon. Vuê jo e Vigji o sin in gjite. O lin intun museu a viodi une mostre temporanie. Ven a stâi une mostre, une esposizion, ospitade di un museu par pôc timp, par solit ancje dome cualchi mês. Velu il panel de mostre, i mistîrs dal futûr. Artiscj e pitôrs a àn imagjinât cuâi che a podaressin jessi i mistîrs cul cambiament climatic. L'ambient e il timp a cambiin par vie dai nestris compuartaments. E duncje a podaressin coventâ gnûfs mistîrs che ancje chei a cambiin, come che al sucêt a nô e ancje al mont. Anìn a viodi la mostre. O ai cjolte l'audioguide, cussì no piert nuie par strade. Cuant che o voi intun museu, mi plâs scoltâ e imparâ dut su ce che o viôt. Scoltìn insiemi. Benvignûts ae mostre I mistîrs dal futûr. Savêso za ce lavôr che o vês voie di fâ di grancj? Magari chel mistîr nol è ancjemò, ma cul cambiâ dal clime al podarès rivâ in curt. Anìn alore a discuvierzi i mistîrs dal futûr. Ce robis! Alore, Vigji, il prin cuadri al è Cjaçadôr di nûi. E a ce puedial coventâ secont te chest mistîr dal futûr? Par puartâ la ploie là che covente? Oh, ben petade, Vigji. Ma ancje par parâle vie. Eh sì, fruts, parcè che intai ultins agns, par vie dal cambiament climatic, o al plûf masse o masse pôc, e chest nol fâs ben ni aes coltivazions ni aes bestiis salvadis. Ah, chel cuadri achì al rapresente la dotore che e cisiche ai arbui. Ce maravee! Fevelâ ai arbui. Oh, mi plasarès cetant fâlu, Vigji. Sì, tu âs reson, scoltìn l'audioguide. Ogni an il planet al è simpri plui cjalt di Istât e nol è avonde frêt dilunc vie pal Invier. Alore i arbui e lis forestis si inmalin e a fasin fature a vuarî. Ve che alore un doman o podaressin vê di bisugne di une dotore o di un dotôr che a sintin ce che a disin i arbui. Une vore interessant. Sì, e je vere, parcè che za i arbui a fevelin tra di lôr, cu lis lidrîs e la tiere. E cui sa, magari un doman o podarìn capîju ancje nô. Ce maravee! Ce stramp chel cuadri! Spietait che o voi a lei di dongje. Architet di puescj impussibii. Ma secont voaltris, fruts, cuâl podaressial jessi un puest impussibil creât di un architet dal futûr? Stradis altis, sì. Citâts sot de aghe, biel, sì. Scoltìn l'audioguide. I nivei dai oceans si alcin parcè che i glaçârs si disfin e la temperadure de aghe dai oceans e je simpri plui cjalde. Il mâr, intai ultins 100 agns, si è alçât di 20 centimetris. O visìn i visitadôrs che il museu al è daûr a sierâ. Graciis. Orpo, Vigji! E je za ore di lâ! Oh, ce pecjât! Interessante, no mo, la mostre? Ca i artiscj a àn viazât une vore cu la fantasie. Ma a mi mi plâs cetant il mont che o vivìn cumò. E ce che o varessin di fâ al è chel di stâ une vore atents ogni dì e rispietâlu e tignîlu di cont. A son cetantis lis robis che o podaressin fâ. Par esempli, cjapâ plui spes la coriere o il tren, o lâ in biciclete a scuele, mangjâ plui verduris e magari coltivâlis tai nestris orts. O po o podaressin distudâ lis lûs che no coventin, o riciclâ, e a son cetantis altris robis che o podaressin fâ. Us vegnino iniment altris, fruts? Fasìn un zûc. Viodìn se o savês i nons dai insets e trops che a 'nd è te imagjin. Tropis mariutinis sono te imagjin? Esat, fruts, lis mariutinis a son cinc. Une, dôs, trê, cuatri, cinc. E trops sono i svuarbecjavai? I svuarbecjavai a son chei insets che a somein ai spaveis, ma a àn alis e cuarp plui lungjis. Te imagjin a 'nd è cinc. Brâfs! Trops sono invezit i rains? Di rains a 'nd è cuatri. E par ultin, contait dutis lis ruis. Lis ruis a son sîs. Bravonons! Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Il cjistiel infestât. Al jere une volte un siorut che al veve non Ugo e che di mistîr al faseve il vuardian dal cjistiel di Darcjan Disore. Al jere a stâ inte cjasute di len in bande dal cjistiel e cun lui a stavin ancje lis sôs besteutis, un cjan di cjace, un gjat neri, dôs gjalinis, trê ocjis e cuatri surisins. Di cuant che e jere muarte la parone, però, i afârs no lavin masse ben. La int no lave plui a visitâ il cjistiel come une volte, e lis palanchis ae fin dal an a jerin simpri mancul. Il palaç Al jere passât di man aes fiis de vecje parone, che però a stavin in citât e dal cjistiel no ur interessave grant. Une dì si presentarin te cort cu la scuse di volê passâ un fin di setemane alì, in ricuart de mari. Ugo al prontà lis stanziis inte ale di man drete, al proviodè di preparâ une buine cene e po dopo lis cumiatà. Se o vessis di bisugne di me, al baste sunâ la campanele e jo o rivarai dal moment. Buine sere, sioris, e buine permanence. Lis dôs sûrs a jerin brutis, boconis e cul nâs a spice, e cuant che Ugo al fo jessût, tra un bocon e chel altri, a scomençarin a dî: Di po, o vin di movisi a vendi il palaç, che no nus restin plui masse bêçs. Tu âs reson, doman viodìn di meti i fiers in aghe. Ugo, però, che al jere restât di fûr de puarte, al veve sintût dut. Joi, puar mai me, al disè disperât, cumò ce fasio, dulà voio? Al passà la gnot te casope, vaint tant che un stricei, e ancje lis besteutis a jerin avilidis tal viodilu cussì. Al cjan, in alore, i vignì une idee. Sintît achì, amîs, al disè a chei altris animâi, doman di sere, cuant che chês dôs femenatis si indurmidissaran, o tacarìn sot, no rivaran nancje a fâ lis valîs pe fufe. E cussì ur spiegà il plan intai particolârs. La sere dopo, Ugo al servì di gnûf la cene, al cumiatà lis paronis e, come la gnot prime, si sierà te casope a disperâsi. Torundis, lis dôs sûrs si indurmidirin, ma, cuant che l'orloi al sunà la miezegnot, alc lis dismovè a colp. Sbababam! Il barcon de cjamare si spalancà cuntun buf di aiar e lis antis a tacarin a sbati cuintri dal mûr. Lis femenatis si jevarin sù dal moment pal spac. Ce raze di vuardian, nancje bon di sierâ ben il barcon, disè une. Intant il cjan al jere lât cu lis gjalinis te stanzie, juste parsore di chê des paronis, e al veve sparniçât blave dapardut. Lis gjalinis a tacarin a becotâ chi e là, lant ator ator pe stanzie. Chês biadis che a jerin sot si sgrisularin. Ma ce isal stât? Âstu sintût ancje tu? E domandà une, cjapant sù un spieli par difindisi. Chê altre alore e grampà la scove come une spade e, schene cuintri schene, a ziravin tor ator de stanzie. Il gjat neri, alore, al jentrà di scuindon tal bagn, al tirà fûr lis ongulis e al tacà a sgrifâ il spieli passant par ben lis sgrifis di ca e di là. Tal stes moment, i surisins a tacarin a cori sù e jù pai mûrs e lis ocjis a sbatevin lis alis intor dai barcons. Pensistu ancje tu ce che pensi jo? E barbotà une. Sì, il cjistiel al è infestât! E rispuindè chê altre, cu lis gjambis che i clopavin pe pôre. La gnot e fo lungje e lis femenatis no rivarin a sierâ i voi, ma sul cricâ dal dì a spessearin a vierzi lis valîs e a butâ dentri a sdavàs i vistîts e dut ce che ur capitave pes mans. Ugo al jere biel za a vore tal zardin e al sintì dut un tananai che al vignive di dentri dal palaç. Al stave par gjavâsi lis manecis e lâ a dâ un cuc, cuant che il porton dal palaç si spalancà di bot. Lis dôs sûrs, ancjemò cu la cjamese di gnot intor, a stavin scjampant vie dal cjistiel. Tegnital, tegnital tu, chel cjistielat! E berghelà une. No volìn plui savê nuie, ni dal palaç, ni di te, disè chê altre, slungjant il pas. E fra chescj berlis a montarin in machine e vie lôr. Nissun lis à plui viodudis ni sintudis. La novitât E passà di une bocje a chê atre, e in pôc timp il cjistiel al tornà a jemplâsi di int, dute bramose di cjatâsi denant cualchi fantasime. Ugo, nancje a dîlu, al jere content come une Pasche, ma nol rivà mai adore a savê ce dal diaul che al fos sucedût in chê gnot. Ce biele gjite che o vin fate vuê, Vigji. Dut chest mi fâs pensâ, se nô o rivassin a cuietâ il cambiament climatic, no varessin ducj chei mistîrs che o vin viodût vuê, che ancje se maraveôs, ma no coventaressin, parcè che i arbui no si inmalaressin, lis tampiestis no saressin cussì brutis e di Istât no varessin chel scjafoiaç che o vin vût intai ultins agns. Esat, Vigjut. Nol è il planet che al à di cambiâ, o sin nô che o vin di cambiâ par lui. Plan plancut si pues fâ dut. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan.